gurinei tara sajeyon, decoration gocchon. Mui ekkene degangor. Decoration. Decoration gocchon dol. Helle iyot Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho bojibek ei chair-ani, long chair-ani. Helle Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhoi ibenit olode bojibek tara, tara asonani dole dale gurinei. Je de oye. Saje de oye. Ye Buddho bo. Tapobhumi Dhamma Vihar, Chedraso, CADC. Kamalanagar. Dol gurinei tara. Upasika ekkene tara pojjal siledon. Buddhore bondona gotton ekkene. Upasok upasika. Hub dol guri tara sajeyon. sacchantike bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko Ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave. Bunno nikkene degongor. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko Dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu. Cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā Jotta gurinei tara udapādi, Kothin Cibor bonnonne, wajiyani iyot nanan jagattun, nanan adamattun enei tara Kothin Cibor bonnonne tapobhumi. Ime